Малухун эмиссии легенолог доктора Бубекин Нерджигер Генбахне Кайста Ветеринен, Сюхи Сулга Сибиней Дитнен и Китинча Бесалахтан Джерктеналлар. Джигер Генбалрин, Сахар Республика Тенты Кайста Ветен, он на Асюэль Политика Тен Министерстве Тин, он миллион солковайдах Гран Гартиксен, Сангахотон Тутутун Тюмиктете. Букин Нерге, Сангатутуну Юрилях Бхигамай Гагари Дилар, Лия Станиславская Салгир. Тетеолог Галина Афанаси Бубекиннер сюхи сылгы сибинне хорулу кететінен қазды сылларын ұлсан жырықналылар. Илле хулахан джекерген үлі ғырхаттырттан толлон турбакка сылай сюхилерін ұқсанын әлбетеллер. Бағаны қайсыбылардын ураты амма аллара бестақ айын солугар гамма ден эти тутойостақ чайнойдарыгар айынеттары көрселлер. Бубекиннер былырын Сахар Республикатын ты қайсыбыты министерствотын джекерген 10 миллионна граны гартексен сюз түбеғанан саңа хотан тутутын сағалабыттар. Тутуны Рихар Барабанов салаячылағы жакускай корат бар стерилтеті сүрінләді. Анығылы тұпсағай оңғыла құтыңға талыру хатчылы тәме керен үләлерге ұсылуыбия тәрелді бет. Мосытын бетонирование опыт, лентышны фундамент, арматура двойной стяжкан байлығыда. Джекерген Граныгар сылай күттін бағалағы жанықсаны әлбей тұрар. Ол күрдік бұлырын республикар дүнені бейін бір кәті қайысты балағы Джекерген. 204 саңа сағылыр фермер манны көмінен туғаммыд. Был гаттан хачугай бу улары тыкалла, ол курдук кенилер ылбыт, балтара миллион суммаларыгар бир улемесетін тахарар болдылар. Бүгіннерге бубекиннер саңа хотоннарын өрілағы бұғығар идилар. Мустыбыт ылжыттар хотонны көрен истен опыт атастаған тарқастылар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениеде, Амма.